Perpulungen si erceda ate, bujur denga sikataken man Tuhan, sebab kita banci denga pulung jenda kerina, man kam pe kerina anak kami, idah kami kam pe kerina megegeh. I jenda cidakkenndu nakku, bahwa kam erkiniteken man Tuhan. Walaupun kaka enda enggo lawes nadingen kita, tapi pengharapenna kerina anak-anakna, Aritonang mergana, ras beru Aritonang, kerina kena kuat. Tunjukkan kena anak Tuhan, nakku. Jadi tetap semangat, jaga kesehatan kena kerina, nakku, ersada arih kena kerina, ula si rubat-rubat tambah-tambah si keleng-kelengen, nakku, ersenina erturang. Enggo nakku, sehat kam, mejuah-juah kita kerina tadingken kaka. Selamat jalan kaka, seh kam ku Dibata si melias. Tek kami, kam kalak erkiniteken, kalak mehuli, tek kami, kam seh ku Dibata. Bujur, enam. Ndai enggo merari kita erbelas kerina, enda itambahi kami sitik i bas gelar biak senina. Si pertama lebe sikataken bujur man Dibata, aminna gia i bas paksa enda kita i bas erceda ate. Sebab tek kita, bekas lias ras perkuah ate Dibata e maka banci kita ngasup pulung lako siapul-apulen bas jambur enda. Jenari sentabi kal man bandu kam kerina kalimbubu kami. Apai pe labo erndobah, labo kami pilihi kami sada persada, bage pe nandangi kam kerina puang kalimbubu kami. Kalimbubu kami, puang kami, ntah i ja gia akapndu kurang lebihna. I bas penenahken kami kam, i bas mulai kin nande kami sakit. Terus ku bas paksa enda, ntah kurang gia akapndu pengalo-ngalo kami. Ula kal sangkut-sangkut ukurndu, bage-bage kin ngenca kebeluhen kami anak berundu Aritonang mergana. Kami kin mindai biak seninana si ngajar-ngajarisa. Tapi kami biak senina pe kurang beluhna. Sabap kami, bagi kata kami, merap marpar kal kami kerina. I ja kami tading, i je kami enda kami erlajar. E maka i bas kekurangen kami e, Mama Impal, ula kal tama-tama sangkut ukurndu. E maka lit nge enda kari panggungndu erbelas. Erbelas kam kari, ajarindu kal kami kerina sukut Aritonang mergana. Jenari bage pe man bandu kam kerina, anak beru kami. Melala bujur ning kami man bandu, idah kami labo kurang-kurangindu, asa gegeh ras pemetehndu lit, guna ndungi kerna acara peradaten nande kekelengen kami. E maka man bandu kam kerina, senina sembuyak kami Aritonang. I bas kelawesen nandeta enda, senina. Ula kal pagi erpenanda-nandaan nandeta lanai i rumah. E maka persada-sada pagi arihndu, amin i ja gia kam tading, berhubungen kam rusur. Sab sieteh kami, biak seninandu, nandeta enda kalak si erkiniteken. Selama ia nggeluh banci kam ikepkepna mehuli. Ersada kerina banna arihndu. Jadi, aminna gia pagi lanai rumah nandeta, enda sada enda tetap ijagandu. Enda me pengharapen kami, biak seninandu. Jenari ning kami man bibi nande kami, selamat jalan nande. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Ula ermorah-morah, amin uga gia kami anakndu. Tadingken dolat dagingndu i rumah. Bagenda me kuakap sitik bas aku nari, i ja lebih kurangna ula tama-tama sangkut ukur, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ndi protokol, aturken seterusna. Kita man Bapak Kepala Desa, perban enggo berekenna kehamaten man kita kerina, tokoh masyarakat, bage pe ras kita kerina anak kuta. Pertama-tama, bujur kataken man Tuhan, man kam kerina keluarga Aritonang mergana, idah kami ersada arih kam kerina mengenai acara bibi enda enggo erdalan kerina alu mehuli. Bage pe mindo kami masyarakat i bas kutanta, sidungilah kari kerina dahin, maka kita mulih i bas jambur enda nari. Enda pemindon kami i bas tokoh masyarakat, bujur, enda ngenca si banci sipeseh kami. Tergelar STM Kuta Loburah, ngatakenca man bandu, keluarga besar Aritonang, kami pe anak kutandu ntah pe anggota kerina STM Loburah ikut erceda ate i bas kelawesen bitua enda. Kami pe merasa kehilangen. E makana erpengarapen kami maka ipersadandu arihndu, kam kerina anak si tadingken bitua enda, gelahna ula erpenanda-nandan kari bitua enda lanai i rumah. Makana i jenda bitua enda salah sada anggota STM Kuta Loburah. Jadi, bagi si biasana enggo ipersada-sada arihta kerina bagi si biasana, makana i jenda kari ibereken kami kerna STM enda, ula nehenndu bue sitikna, tapi endam arihta ersada i bas STM Kuta Loburah. Kami pe labo gedang ngerana, ciberem bujur. Bujur i bas kesempatan enda, sikataken bujur lebe man Tuhan, aminna gia ilu i bas mata, tetap kita ngataken bujur, ngasup denga kita pacak cinder i bas jambur enda, guna ngadap-ngadap orang tua kekelengenta, i bas enggo ia lawes ia nadingken kita kerina. I jenda ngerana kami atas gelar CU Aritaras Loburah, ngatakenca pengurus ras anggota kerinana ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. Kami pe ikut kebenen, kehilangan. Enggo urak sada anggota CU Loburah, terkhususna lebe Bibi Boru Purba si aktif, tetap hadir, ras nemani kami pengurus bage. E maka bas wari Senen kami CU, enggo mis igejap kami. Biasana, enggo biasana, biasana, jah bibi ndai kundul. Pesan kami kanakan kami. Aku pe ikut sada nina. Ras kami je maka kami pe ikut nge kehilangan. Ras-ras kita siapul-apulan labo kam ngenca keluarga i bas kehilangan orang tua kekelengenta enda. E maka kam pe kerina lampas kam terapul karna orang tuata enda, orang tua si manusihen man banta kerina, si nggit ia tetap ngajar-ngajari kita. E maka i jenda ngerana kami karna CU Bibi Boru Purba. I jenda karna Bibi Boru Purba sekalak enggo lansia, e maka i bas simpenenna ikaliken kali 60% i bas sakti nari, bage ia, bage pe i bas pinjaman ikaliken kali 60% si ibereken sakti nari. E maka i jenda simpanan orang tua kekelengenta enda lit 9.820.000 kali 60%, 5.892.000 si ibereken sakti nari. Jege i bas pinjamanna, lit pinjamanna 2 juta kali 60%. Si ibereken sakti 1.200.000. Jege simpanan ras pinjaman si ipedarat sakti nari 7.092.000. Tambah saham simpanan bibita enda ndai 9.820.000. Jege totalna kerina 16.912.000. Jege ikurang pinjaman, kurang pinjaman 2 juta. Ras dana cadangan, jege sisana kari man alonkenndu keluarga, 14.892.000. Erkite-kiteken bibi enda enggo piga-piga wari ia i rumah. Janah kerina persyaratan si enggo ibutuhken ia pidi, enggo dung kerina iberekenndu man kami. E maka bas wari si sendah, e kerina iendesken kami man bandu. E maka erpengarapenken kami i bas kam kari ngaloken buku bibi enda, ersadalah arihndu kerina, man ise kari ibereken kami simpanan ras sakti bibi enda ndai, gelah teh kami kari i bas jambur enda nge iserahken kami ngalokenca. Bage pe ras sosial i bas kiniersadaan arihta ras, ola kari nindu bue sitikna, em arih-arih kami enggo ras. Meriah kari ukurndu, mejuah-juah kita kerina, sehat kerina kita itadingken bibi beru Karo. Endam kata i bas kami nari, CU arihta ras Lau Bura. Bujur. Tetap sikataken bujur man Tuhan, keteken tetap denga kita itemanina seh bas jam nandangi ciger wari enda. I jenda kami i bas kader posyandu nari pe ikut erceda ate i bas kelawesen bibi beru Purba. Sebab bibi enda pe bas posyandu rusur ka nge ia reh, kecuali adi kurang sehatna maka la ia reh posyandu. Tapi adi sehat ia, tetap nge reh bibi enda guna ikut posyandu i bas jambur enda. Maka kami pe i bas posyandu, khususna i bas Lau Burah enda ikut kehilangen. Sebab bitua enda pe rusur ka nge ia ngajar-ngajari kami bage. Makana man kam kerina keluarga Aritonang, tetap kam sabar, ikhlas i bas kelawesen bitua, sebab labo kam ngenca kehilangen, kami pe merasa kehilangen nge i bas kelawesen bibi beru Purba enda. Endam kata i bas kami nari bas posyandu Lau Burah. Bujur. Si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. I jenda kami erbelas i bas BPD bage pe LPM, kami pe ngatakenca ikut erceda ate, bage pe man kam kerina keluarga besar Aritonang, sabar kam ras tabah kam bas kelawesen Karo enda. Bage pe man Karo, selamat jalan kam, seh kam ku Dibata Bapa. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jenda kami pe kerina umat Islam Desa Bintang Meriah tuhu-tuhu ikut erceda ate i bas kelawesen nandeta bibi beru Karo. Sebab si teh kami, bibi enda terlebih sada tokoh bas agama. Ras ia labo lit kal banna perbedaan i bas lintas agama. Janah bibi enda adi lit Bintang Meriah kerja ntah pe kerja duka, lalap kuidah ia reh. Jadi pesanku man kam kerina keluarga Aritonang, ikutndulah jejak bibi enda. Ia me sada panuten kuakap i kutanta Lau Burah, umumna Desa Bintang Meriah. Ja pe kam pagi tading, ola lupa kam kutanta. Tambah tolena kami pengurus ras anggota Koperasi Merah Putih Desa Bintang Meriah, e pe tuhu-tuhu turut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Aminna gia orang tuanta ras kam keluarga langa masuk anggota. Jadi jenda la lit salahna sekalian kami mengajak, sebab enggo lit bas kutanta Koperasi Merah Putih Desa Bintang Meriah. Jadi bas enda pe tuhu-tuhu gelahna banci ras-ras kita memajuken ras kataken man Tuhan, sebab iluh pe bas mata, banci denga kita kerina ngadep-ngadep orang tuanta lit i bas mejuah-juah. Jadi man bandu kerina ntah pe keluarga besar Aritonang, kataken kami man bandu, sehat-sehat kam i bas kelawesen bibi enda, ntah pe i bas kelawesen orang tuanta enda. Bibi enda enggo seh padanna, enggo dung tanggung jawabna bas doni enda. Ia enggo sikap akapna, enggo jumpa ras Tuhan. E maka ula kita nari sedihsa, sebab bibi enda enggo seh padanna, enggo jumpa ia ras Tuhan. Kerna bage pe ning kami man bandu sitik beru Karo, Setun, kami sangat kehilangen Karo i bas kelawesenndu. Piga wari denga kita ernatal ndai, bibi. Kor ka kal kita ras, bibi. Megang ka kal nge sorandu. La kal kap teh kami lit penakitndu bagenda. Kam nadingken kami, bibi. E makana kataken kami man bandu, selamat jalan, seh kam ku rumah. Bapa i Surga. Bujur. I jenda kami ngerana mewakili STS Klasis si lit i bas Klasis Pancur Batu enda. Erkiteken orang tua si nikelengi kita enda, emkap sekalak diaken emeritus. Jadi kami jenda ngerana i bas STS Klasis nari ngatakensa kerina pertua diaken rikut ras pertua diaken emeritus, rikut ras pandita se-Klasis Pancur Batu enda pe dandu ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua si nikelengi kita enda. Jadi kami pe ertoto, ras kerina perpulungen pe ertoto dandu, gelahna kam keluarga besar Aritonang mergana. Kami i bas kelawesen diaken si kelengi kita enda, sehat-sehat kam kerina, keluarga Aritonang, keluarga besar Aritonang, sehat kam kerina, megegeh kam i bas kelawesen diaken orang tua si kelengi kita enda. Jadi, enda me kuakap kata si banci ipeseh kami, sabna lit denga pagi, reh me pagi perunggun, bage pe perpulungen kerina guna mereken kata pergegeh ntah kata pengapul man bandu keluarga, kerna waktuna kari enda kari arih kita. Jadi, enda me kuakap kata bas kami kerina runggun GBKP Runggun Tamria, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, Tuhan si memberkati kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si ceda ate, i jenda kami i bas gelar anak kuta, bage pe rikut kerinana pemerintahan BPD LPM, bage pe kerina lintas agama, bage pe persadan kuta, kader posyandu. Tedis i bas paksa enda, erkite-kiteken kami pe tuhu-tuhu ikut nge erceda ate i bas kelawesen bibi kami Beru Purba lebe ndahi Tuhan. Maka i jenda ning kami, i bas kelawesen bibi enda, man bandu kam kerina keluarga Aritonang, permain kempu kerinana. Iarapken kami tetaplah ersada arihndu. Tek kami maka kam kerina kalak si erkiniteken. Idah kami maka selama nggeluh bibi enda, perbahanenna kerinana si mehuli. Ras bibi enda e me sekalak kalak si setia. Setia man Tuhan, setia man pemerintahen, setia i bas masyarakat sekitarnya. I jenda tuhu-tuhu, amin gia enggo lawes bibi enda, kami pe i bas gelar pemerintahan Desa Bintang Meriah akan mengenang, akan mengingat perjuangan-perjuangan si ilakoken bibi enda selama kami menjadi pemerintahan Desa Bintang Meriah. E maka man bandu kam bibi kami, selamat jalan pertendinndu bibi kami, seh kam ku rumah Bapanta i Surga. Sehat kerinana impal kami e, kempundu, cicitndu, keluarga kerina si tadingkenndu. Amin gia kam enggo lawes, tapi tek kami anak-anak kerinana ngikuti jejakndu pepagi. Gelah alu bage, anak-anak pe kerinana tetap kinitekenna man Tuhan. Bagi kam, iperjuangkenndu seh diaken emeritus. Enda tentuna sada hal si luar biasa, selaku kita nggeluh bas doni enda selaku kalak si erkiniteken. Maka perjuangen enggo seh paksana. Bibi enda enggo malem atena. La lit si sia-sia bahanndu man bana impal kami, turang kami, bage pe kam kerina si ikut ngadep-ngadep bibi enda waktu ia rumah sakit ras nggeluh denga. Kerina si nibahanndu enggo malem atena. E me si harus silakoken kita nandangi orang tuanta i bas ia menghadapi suatu perjuangan penyakit. Tapi kai si terjadi, impal kami kam kerina? Adina kesah Dibata si ngaturkenca. Kai pe si bahan kita, adi enggo janjina ras Tuhan, enggo seh i bas paksa si nderbih, piga wari si enggo lewat, e lanai bo banci kita erbahanca. E maka ulanai murah-murah impal kami kam kerina ras turang kami. I bas kelawesen bibi enda, kita ertoto man Tuhan, gelah alu bage sesuai ras kiniteken si anggap kami kin pe, maka kiniteken bibi enda enggo ialo-alo Tuhan ia ku bas kemohan. Teman, senina, impal beru Aritonang, enda telu baba kami bagi ngerana enda. I ja pertama lebe Runggun Seberaya Baru, E maka PJJ Epesus, raduken pe persadanta, persadan Tomoarda, aku me enda kerina mewakilisa. E maka selaku i bas serayan Tuhan BPMR, makana kami pe Runggun Seberaya Baru ikut erceda ate i bas kelaweten diaken emeritusta, makana tek kita i ja ndai kronologi si enggo begiken kami arah pemerintahan desa ras si arah lebe ndai, ngatakensa makana nini Karo enda, diaken emeritusta enda, e luar biasa. Kesetiaan, loyalitas i bas pemerintahan bage pe i bas kerina persadan raduken pe bas kiniteken nina ndai. Umat-umat si deban pe setia, beru Purba enda. E maka pengarapen kami, kam kerina Aritonang mergana, raduken pe impal kami Aritonang mergana ras senina kami, tetap jagalah kerna kai si enggo ibahan diaken emeritusta enda, persada-sada arihndu lang kin pe bagi kami ndai. Tek kami, ulih kerna perbahanen diaken emeritus enda enggo ialokenndu. E maka, i bas si enda kerina, jaga kai si enggo ibahan orang tuata enda gelah malem atena, malem ka atendu, nggeluhken geluhndu, malem ate kami natap i bas i ja gia dampar kegeluhenndu. E maka, i bas persadanta pe ndai, nitip salam ia, ban lit kegiaten i kutanta, ya aku ngenca mewakili piga-piga, janahna enda pe adangen cakari baba kami, raduken diakoni bas Runggun Seberaya Baru pe, enda pe ndai kubaba ngatakensa, enda perwakilen i bas Runggun Seberaya Baru, raduken PJJ Epesus, bage pe persadanta Temuarga, i ja kari, adi selaku bas runggun, i bas kita ercakap-cakap kari ntah pe ngapuli, dung kam kari mulih mungkin i kutata enda nari, seh kam kari kutata Seberaya, iban kari perjumpanta, e maka kerna adangen-adangen kerna perpulungenta i je kari persada lang adi adangen runggun enggo me kubaba. Raduken be persadan Temuarga adangenna enggo me kubaba, janah i ja ka kari perjumpanta bas perpulungen warga, i je ka kari siapul-apulen, sebabna gereja ras persadanta siban nge kari perjumpanta i bas kelawesen diaken emeritusta, i bas ia enggo nadingken kita kerina, terkhusus kam keluarga, i je kari sipersada-sada arihta. Janah ning kami sekali nari, endam kata i bas kami nari selaku runggun gereja GBKP Seberaya Baru, PJJ Epesus ras Temuarga, sekali nari kataken kami, kami turut si telu enda ndai ikut erceda ate i bas kelawesen diaken emeritusta enda ndai, sehat mejuah-juah. Bujur ras mejuah-juah sikataken lebe, terlebih-lebih man Dibata Bapa si ni Surga. Man bandu kam kerina si sope denga pajek cinder i bas lebe-lebe kami, keluarga besar Aritonang, mohon maaf aku sedikit berbahasa campuran nanti karena apa? Saya di sini ada dua kita organisasi-organisasi yang berbeda dari suku Batak dan Toba, Karo. Jadi mungkin nanti nggak kesalahpahaman, saya izinkan bercampur-campur berbahasa. Yang terutama kami dari keluarga besar Aritonang memohon kepada saudara-saudari kami yang ada telah berdiri di depan mata kami sekarang. Mohon izin saudara kami, di mana ada tahu yang selama hidup mama kami ini ada kesalahan ataupun perbuatan yang tidak berkenan di hati saudara-saudaraku ini semua. Mohon kami keluarga besar supaya maaf, mama kami terlebih dahulu dimaafkan karena semua kata nasihat, baik pun kata petuah yang telah kalian sampaikan kepada kami keluarga besar Aritonang, supaya jangan jadi penghalang buat mama kami untuk sebagai perjalanannya untuk menuju Bapa di sorga. Di situlah kami dari keluarga besar Aritonang, boru, bere, sude doh angkana mardongan tubu. Atar songon i ma hatanta ke abang nami na tua-tua nami. Jadi naro aku pe, molo hatangkon arong nakana lau si temban ni hita nakana mardongan tubu. Arong do pertikian hulian kami. Marang na ma hatanta sekali saluhutna, roh ma abang tuson. Jadi, bujur man kam, kataken kami bandu kerina anak kuta Bintang Meriah, mulai dari dusun 1 seh ku dusun 4. Bage pe, bujur ikataken kami man bandu sebagai kepala desa kami, enggo isempatkenndu reh ku jenda ngenehen kami. Bage pe bujur kataken kami man runggun gereja GBI, runggun gereja Katolik, bage pe ras runggun gereja GBKP Bintang Meriah, ras pe lit ndai reh bas runggun gereja Seberaya nari. Aku pe labo beluh gedang ngerana, sibarem bujur. Kami ku jabundu, bicara la pe kami beluhsa kalimbubu, ola tama-tama ukurndu, bage pe man kam, puang kalimbubu kami Kembaren mergana ras man sedalanen. Bicara dua pe ibereken kami, uise man bandu. Mama, kami labo beluh mbeda-bedaken kam. Adi sada, la mungkin bereken kami. Kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, Kembaren mergana. Endam sura-sura kami. La padah siasaken. La padah siasaken. Sentabi dengan mehamat man kam kerina kalimbubu kami seh ku puang, apai pe la erdobahen. Kam puang kami si mada dareh, erkondangken mami beru Purba, e me Purba mergana ras temanndu sedalanen, senina sembuyakndu, sipemeren, siperbahan, sipengalon. Raduken ras kalimbubu bena, erkiteken mama Purba mergana, e me Purba Toba. Rikut pe kalimbubu tua, e me Simamora. Rikut pe kalimbubu si perdemui, kerina anak kempu Aritonang mergana enda. Bage pe puang ni puang kami si mada dareh, e me Kembaren mergana, Kembaren mergana ka, raduken ras senina sembuyakndu Pandia. Bage pe kerina kalimbubu si perdemui i bas kalimbubu si mada dareh nari. Enda mama, mami, impal. Reh anak berundu, anak beru menterindu bas paksa enda. Guna nehken sura-sura mami, amanah si enggo isehkenna man impal kami. E me nehken utang peradaten. Kerna mami si enggo leben lawes nadingken kita i bas paksa enda. Mama, mami, kerna turi-turin kelawesen mami, enda kuakap lanai perlu itengesken kami. Jelas nge idah matandu, gua kecibal si sangana ialami anak berundu, anak beru menterindu i bas paksa enda. E maka erpengarapen kal kami i bas paksana kam kari erbelas. Sehken kata ajar man impal kami, si dilaki ras si diberu. Gelah arah kata ajar si nisehkenndu e ngasup ia ndalani kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe lampas ia terapul i bas perbeben si mberat enda. Bagenda me sura-sura kami bas paksa enda. E maka erpengarapen kal kami, erbelaslah kam kari bas paksana, gelah malem ate kami, malem ate bere-berendu, i bas ia ndalani wari-warina, amin gia mami lanai i rumah. Jenari kerna kalimbubu kami, Purba Toba, ras kalimbubu tua Simamora mergana. Enda kalimbubu kami, i bas paksa enda sada amak kundulen kam ras seninandu Purba mergana. Bage pe sada pinggan perpanganen kam ras Purba mergana enda raduken ras kerina senina sembuyakna. I bas kalimbubundu Manalu mergana, enggo iadati kami impal kami, la seh berita tenah man bana. E maka i bas paksa waktu tertentu kari, enggo ersada arih kami ras kalimbubu kami Aritonang mergana, maka lit nge enda kari acara ibereken man bandu, i bas ia ersura-sura nehken ulos i bas paksana kari. Kena saja, kena. Salami, salami. Jah, jah lebe, jah. Tolong apakan, sampati. Ya, ai, tukang foto, kuakap enggo banci fotokenndu gelah lit. Man bandu puang ni puang kami. Ya, enggo kam banci. Enggo oge kami, enda uis kapal, Belau ras Batuna 316.000. Sekai, 600. Iya, kuakap bage dia, Pal. 616.000. 616.000 kalimbubu kami. Pas. Meme jile, melu berikat dah. Ya, ai, nggo mejile idah kami. Sentabi alu mehamat. Kerna kesibuken kami, kami beberendu langa enda kuakap kami beluh nuturkenca. Lit kap sitik kal kuakap kesalahenna, la kap bage turna salah tempat. Jadi uga nge enda, banci denga nge enda si pekena. 966.000. Iya, ai ja kam ndai nande kami, kuran kami. Bage pe ergo sembuyak kami. Enda ndai enggo oge anak beruta. Tudung-tudung, ai mejile rupana, lot irigatna. Lit enda batu si malem-malemna, 966.000. 66.000. Uga ninta. Iya, ai arih kita. Adi aku sekalak ku keri aku e. Nterem kita je Purba e. Ras temanta sedalan kerina. Iya, ai kuakap bage ndia man kami impal kami. Kerna duit, ai kuakap enggo cukup. Tapi sekalak pe lebih biasen. Tapi mindo kami, kalimbubundu Purba mergana, ate kami si galangna pindo kami, si dorek man sursuren kami. Iya, bere-bere kami. Ai kuakap bere-bereta sekolah denga e. Ai kuakap bereken ongkosna gelah banci pagi kita ulina. Ia, bere-bere kami. Ai tehndu nterem kami Purba mergana. Lit kami Loburah, lit ka kami Sukarendai, ai lit ka kami Nomopuli, lit ka Pancur Batu Kuta, ai lit ka Namo Rambe, lit ka Tanah Seribu. Jadi beru Purba nterem. Jadi ertedah pagi kami mamandu, ntah pe ninindu, mamindu. Enda pagi ongkosndu tu seten sekolah. Ulih-ulihindu kami pagi Purba mergana. Ola kari kerna lawes bibi kami enda, lanai kami pernah ulih-ulihindu. 16. Oh, enda enggo ibuka kami, kalimbubu kami, i bas belo ras beras, ras uis kapal enda, bage? Oh, uis kapal dua. Jadi batuna 616.000. Uga nindu man bandu kam kalimbubu kami. Enda ni bo salah, e? Lang. Oi, ula kari. Oi. Kari dua kau batuna labo, enggo pas. Oh, ya. Ya, gua ninta, Pandia. Si bagian kita, bage pe kita kembaren bas paksa enda ras teman sedalan kerina. Enda karena tudung-tudung, enggo seh man banta dua. Makana beras meciho, rikut ras belo cawir, ras mata duitna 616.000. Gua ninta. Gua ninta rena, Pandi. Tambah ninta. Ia, jamta enggo jam 1 nage, enggo kita banci siap-siap. Jadina 626.000. Gua nindu, bas sada enda. Ia, karena mata duit enggo mongkap cukup ka kami. Apai kira-kira lit je bebere kami, tapi kempu kami, suruh ku jenda ya. Tergalak. Siapa namanya, Bulang? Aldi, ya, masih sekolah? Kelas berapa? Kelas 11, iya. 11 TK ya, 11. Oke. Oh, iya. Oh. Susah, oh, iya. Enda Bulang, Aldi. Tutus tini sekolah, erbagi kam kerina ras kempu kami, si jenda la pe jenda. Enda penambahan modalndu abin-bin karondu le rumah. Hai bas paksa enda, lokenndu ni. Ya, sehat kam. Iya. Akang gi parumaen dok ito dok bere Sesidikalang. Mamereng ima nung matua dolok nyon ina nguda on. Dangna holak kamu anggi dok parumaen sude mata hena hudokkon na kehilangan ibu dohok dohami akang gi. Na dohok dohami turut berduka cita. Alai akang gi, baik so sadia akka sinamotina boi tarapat punggung hami na Sesidikalang. Sotung manarita badanmuna, sotung manarita tondimuna. Babolo songok kami mandok martamiang mamatto kamu tu Tuhan, tu joloan ni ari on. Akka adong ulota. Asa boi, umbalga seni manangung, ulas seni rohatta, patupaon nami hami Parsidikalang, songon i ma jo sidohonon nami, tu anggi nami, dok tu parumaen nami, tu anggi boru nami, tu pahompu nami, las ma roha disi. Mauliate. Tu mungkin sebagian di antara hita na merkeluarga dang pola mesitanda dope siak kami alana hami dodo di Kota Pinang. Ale om ma roha pertikian di sadari on, pajumpa kita tarlumobi di parmonding ni inang uda on, roha hami sian Kota Pinang, na la madulu na merasa berduka do hami tong perlaon ni inang uda on. Di ho anggiku sude saluhutna, anggi boru, parumaen, dohot pahompu sude, hami sian Kota Pinang, na merasa do turut berduka cita di parmonding ni inang uda on. Manang songon dia pe non, adong angka ulan na masa di hita, tong ma masipabuat kita. Ala sada sitangonon do hita, sada las ni roha do hita di keluargata i ma Tuan Simare ate. Jadi songon i ma sian kami, otik sasadia na dipatupa hami, i ma sian pomparan ni Ompung Sarma, las ma rohamuna non ate. Songon i ma baba sian kami, hatahon itambai angka abangku ma muse. Boru. Songon i namboru niba Parpancur Batu. Idia ro namboru i nuaeng. Mana kedua bara. Jadi mauliate ma, songon au pribadi nahu pengkilalahon. Jadi adong otik pangidoanku tu abang anggiku, do anggi boru, do angka bere, sahat ro di pahompu. Molo sejarah ni bapa dohot inong on, saya lebih tahu. Tahun 60 dung au tanda bapa udah nahinan. Bayangkon dakdanak pe au. Jadi sian tahun 60, sahat tu parlao ni bapa udah nahinan, godang do kesan-kesan na denggan di bapa udah i. Ima na ingot hami, saluhutna hami, pomparan ni abangna na di Bandar Negeri. Ima Ompu Sarma songon i do nge kurang ini. Jadi tangkas do dohononku, isok kami na ro, au sian Tanjung Merawa, mai boto koi. Ima sa Kota Pinang, sian Bandar Negeri, dohot ima jo na sian na didok tu inong. Ala sada muse, ima ngo ni rahku, holan dipabuat. Nang lawi nang udah tangis do. Alana pun inang udah nggak cukup gudang, tak kebilangan jasana. Molo adong keluarga, angka na marlaw tak ketinggalan on. Jadi makana songon tonangku tu abang anggiku, ikutlah berpartisipasi. Songon dia ma inang uda on dohot bapa uda nahinan selalu tampil di ulaon ni Aritonang. Bahkan tu Sidikalang, dak ketinggalan inang uda on. Tu Jambur, tu Lesokan. On ma jasa inang uda on dohot bapa uda nahinan. Na so boi tarlupahon. Jadi jop pe di hamu sude keluarga ni anggiku. Na tinadingkon ni dainang na burju on. Tonangku, batu, sada ma roh hamu deh. Molo di parlao ni inang uda on, merdame-dame sonang ma hamu. Molo angka sipikiran, sada rata hamu. Hendaklah kamu sehati sepikir dan satu tujuan dan satu kasih. Ima hata ni Tuhan. Jadi, poda do hamu, dak pola godang misi dohononku. Ala nga godang jalo hamu ka poda. Mulai sian parlao ni inang uda on mulai sian nantuari. Sahat tu sadari on. Adong dope na mangurusi. Jadi, ima hulala na boi tambahanna, sidohononku tu anggiku saluhutna, tu Bapak Sitimbul. Ino Bapak Sitimbul tahe aku. Sitimbul ia maksudku. Aya, iba nang matua iba. Jadi anggo Sitimbul, Ama Dumon, nga tangkas huboto jasana on, dohot si najolo. Ai au, ama umur 75 sonari. Makana, huingot sude sejarah ni amang uda nahinan, inang uda on. Jadi songon i ma hata tambahan sian anggi, mauliate. Inang. Ro do hami sude. Angka anakkonmu dohot parumaenmu dison, pahompum sude, Inang. Bereng ma. Jadi, hami, holan asal na ro ma bereng ko. On nama partinggalan. Jadi, hami selamat jalan ma di Inang, selamat tinggal ma di hami da, Inang. I do sidohononku. Ba i do da, ngai bati. Ngai bati ni. Papiga ma ulang tahunmu nuaeng? Papiga umurmu? Oh, molo umur 80. Bah, beda tipis ate. 83 inang uda. Inang uda tetap pasat. Saur ma hita tu Panggabean. Napuran tano-tano rangging masih ranggongan. Badanta padao-dao, tondinta huhut masih gonggoman. Parmusik nami. Gabe. Bam ma jo musik tahu parmusik. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah gelombang, di tengah gelombang dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga. Di waktu imanku mulai melemah, di waktu imanku mulai goyah, dan bila jalan hampir sesat, hampir sesat, ku pandang Juru Selamatku, ku pandang Juru Selamatku yang esa. Aku kuat, aku kuat, sebab Tuhan dekat. Tiap langkahku, tiap langkahku Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, kami mau bersorak, tinggikan nama. Haleluya. Haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Kembali katakan, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak. Kami mau bersorak. Tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Musik. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Oh, eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Raja. Katakan, bergandengan tangan. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi. Di poporan si mare-mare. Di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami. Horas, horas, horas. Horas. Horas, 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 horas. Haroro nami, jala tongtongna serpa bainak kami. Jadi, amang boru, gokkon dok jojomuna. Nunga roh kami di bekas tikki on. Ima di parsaurmatua ni namboru nami on. Amang boru, huboan kami do parbue pir. Genti ni eme na marlundu. Si anggiat ma marlundu ma di hamu angka panggabean dohot parhorasan tu joloan on tempat Tuhanta i. Ema tutu. Jadi songon hata ni boras pir boron huhatahon kami ma tu hamuna, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma nang angka pansamotan di hamuna tu joloan on. Songon i ma jo hurasa jo hata ni parbue pir. Hupasahat hami ma tu. Ulu tapasahat tu Debata Jahowa pernenggan basa i. Ala boi toto kita marahi paso ro di tikki on. Molo tung pe di bagasan habok ni roha. Hami di so jongjong, ima sian bona tulang si mamora, bona ni ari si mamora, na patuduhon. Nadok do hami marhabot ni roha di parmonding ni iboto nami boru Purba. Di bas tingki on di pinita ni ulota adat saur matua. Songon tanda ni holong nami tu hamu sude pomparan ni iboto nami. Mate, Tulang. Ubo kami do boras si pir ni tondi songon ganti ni eme na marlundu. Asa lundu ma pagabean, lundu ma kaparosan, pomparan ni Amanta na martua Debata. Jala boras si pir ni tondi pir ma pongki, bahul-bahul ma pasalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni iboto nami on. Molo tangkas do hamu bere kami marsi pelaloan. E ma tutu. Songon i ma jo parjolo hata ni si pir ni tondi, annon bas hata nami dope angka hata na uli hata na gabe, hata pasu-pasu. Mauliate, mauliate, Tulang. Di perbaton nami angka ulos penggabe. Mauliate, Tulang. Bas hata nami ma ulona poso. Pas do saluhutna hita, dirahmati Tuhan di bagasan tingki on. Digokken do di ujungmuna, di raja nami, di raja ni boru nami, Raja Aritonang. Dison ro do hami, hula-hulamuna si marakken sian Tarutung. Mauliate ma, Tulang. I ma, na bot ni ro do hami, di pandangi ni natua-tua. I ma, namboru nami na ualing hami. Dison, ubuat kami do, amang boru, i ma parbue pir. Pir ma pongki, bahul ma persalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma pamomor persalunen di hamu saluhutna. E ma tutu. I ma jo babu nami di tingki on. Songon dongan-dongan hira alo di Batavia. Gere-gere hira kan jadi hati dalam. Nomor 2. Baru homa sada. Homa sada. Homa sada, Sapong. Baru naporu, naporu, naporu. Naporu. Naporu pacur, naporu pacur, naporu. Namboru, namboru, namboru. Tuna marah-marahki. Namboru, namboru. Namboru. Hita na marah-marahki. Nomor 2 tunggu. Ompu Menda, Ompu Menda, kayaknya, oh. Ompu Menda. Udah, udah, udah. Sekalian, Mas, sekalian, Mas. Jadi sa Simamora. Sia suna tulang Simamora, bona tulang. Horas. Horas, horas. Oh. Tema, tema, tema. Kau uli, uli me. Boru, boru, iboto nami, iboto. Pahompu, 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 pahompu. Sananak dos ma rohanta, sananak ma. Sado sananak ma dos ma rohanta. Sada. Pahompu, pahompu. Pahompu sananak. Pahompu sananak. Tangan apa otak? Pahompu Samboru, mak, pahompu Samboru. Pahompu Samboru. Pahompu, cucu. Pahompu Samboru. Cepat, cepat. Nah. Namboru, namboru. Namboru Marli, namboru si Marli. Namboru si Marli, iya. Namboru. Lanjut, Pak, tulang. Sada di Sorpi, Mas, sada di Sorpi, pahompu. Pahompu Sorpi, Mas. Pahompu. dison.